Бу күн тыгыйыкка буоллаҕына миигин спонсорым, лидерым киллэртэн билсиһэн киирбитим. Наһаа сөбүлээммин бу группаҕа баарбын, вебинардарга сылдьабыт. Уонна хайах киһиэхэ, любой киһиэхэ проблемалаах. Ол иһин бэйэтин кытта, уйулҕатын кытта охсуһаргар, дьон чугас сыһыаныгар уонна бу биһи сетевойунан дьарыктанар буолла особенно дьон сыһыанын кытта наһаа үлэлэһэ сатыыбыт. Ол иһин буолла бэйэбит недостатокпытын бэйэбит бу бэйэбитин билээри диэн уонна то сайдаары уонна атын дьоҥҥо эмиэ көмө буолаары бу күн тыгыйык үөрэҕэр сылдьа сатыыбыт уонна быһыаҕар олох сразу сөбүлэһэн сразу билиэт ылбыппыт. Ылан баран өссө дьоннору угуйтаан аҕалтаатыбыт уонна үчүгэй баайтык бу наһаа үчүгэй айылҕаҕа үчүгэй баайтык сынньана сылдьабыт. Элбэх баай информация ыллыбыт. Бу информациябытын бэйэбит тигэр олох тым бэйэбитигэр сознаниебытыгар киирэн маны өссө проработкалыахха наада, үөрэтиэххэ наада. Уонна сайынан ким күн тыгыйык наһаа олох үрдүк таһымнаах психолог, коуч уонна ити туох телевидениены кытта бу психологияны хайаабыта, холбообута киниэхэ наһаа үчүгэй бэйэтигэр эмиэ бизнес, ону дьону бизнестыырга үөрэтэр, хайдах гынан аттаран барытын хайдах хаччыны хайдах аттаран, хайдах бу туох үптээх харчылаах буоларга дьон сыһыанын кытта сөпкө түбэһиннэрэн, үлэлээн-хамсаан уйгу-быйаҥ олоххо тахсарга бары кэлэн сылдьыаххытын сөп, потому что киһи любой киһиэхэ проблемалаах, дьонноругар да, оҕолоругар даҕаны Уонна туох вебинардаргар сылдьыаххытын наада обязательно киһини алдьархайдык угуйар, именно бэйэтин опытынан, бэйэтин жизненнай опытынан буллаҕа дии. Аха, уонна бу бэйэтин энергетикатынан үрдүк энергетикалаах буолан дьону наһаа хомуй дьону хомуйар, дьоҥҥо олох итэҕэтиилээхтик барытын быһааран туох бар подсознание, сознание өттүнүгүн үөрэтии. В общем, кэлин сынньанын, сылдьын, үөрэнин, киһи элбэххэ үөрэнэр, сайдар.